قناة أبو عمران المباركي تقدم. Wallahi, hon farar mazé tuáñra añáttu sual no goijjó, lakin manúic íba nize baze ekkán kissá hoódde. Hoódde ek din añár hañsé manúic íbar nam Yusuf, yó Yusuf, keén cúndor nam. Yusuf hoilé hoittór Yusuf nái né? Hoittór Yusuf asé ma, manúic háñzi zaibói. Íba Yusuf tuáñi no faibó. Hoittór Yusuf asé ma, katir Yusuf. Tóile hoódde ek bafe fuaré, ó futuinna, Yusuf far fuañdi rastar mazé no tákis, añáre maincé hoór. Añáre maincé hoódde tuáñr fuaré Yusuf faye bou banaiyé de en hoór, añáttu bicí corom lager. Tóile Yusuf far fuañdi rastar mazé no áñçis. Yusuf fale no maitté hoiyér ar, ítattu endilla zoille de bútore. Yusufore aiyóre hoódde, ó Yusuf, yó. Hodún sukor faní felaiyóre hoódde, aijja lóti tuli añáre ar mati no farim falla. Kiyólla? Íte garan de zar boni giyói. Gurilla sina dina baijjaiyóre hoódde, keén óiye de? Hoódde añáre hoiyé de añár bafe, tolloi no matito hoiyé, añáre hoiyé de hoiyé, háñ de maijjé. Ya Allah, ek zagat hoódde, sikkirire mailló de mailló, moriyó mailló, mailló de mailló, fura fán mailló. Te to rasta se maribó ni? Yáni góror modde ene nam baráiye de ekzonor uore. Sikkiri hoódde ar. Te ítare marer ar, cóñço báiyore marer ar, dhoóñr báiye súrali de aiccé. Bafe hoódde súrali de aiccé to taré di. Híte hoódde, sikkirire mailló de mailló, moriyó mailló, mailló de mailló, fura fán mailló. Te asté asté maribó ni, maijjé de fura fán maijjé de. Te ítattu hondilla gorí zoille añár bafe aró mailló de mailló, fura fán mailló. Ya Allah, íte gurilla boni, tor bafore rastar mazé honódin honó zagat dekíle añáre hóbor dibi. Keéngorí maribó de toré? Íte hoódde, halas, tui añár bodola lobi de. Ya Allah. Endilla taniba górot tá foijjé de baárolla no. Eddin bafore deikké, burá bafore deikké, rastar mazé tíyaiyóre. Bafe burá burá hozzon, bafor boiccá wala manúic, ítarálla hotá hoódde cómot, fuaye deikké. Diyé duñr hoçé, sasare, ibá hondilla sasa, boiya wala sasa. Sesi felai de hendilla sasa. Hoódde, ya ammi, ya Yusuf, ki? Hoódde, Allah, añár bafore deikki. Hoçé? Hoódde, uçé tiyari ó zuwa gori nisi. Itin hondilla duñri giyé hoddin. Dabba bodda cíçi gottú solai aza gori. Falda falda aza gori. Aijjó duñri. Añí onoráre wakiya hoódde nafse Yusufor riwayat zeén lagódde héndilla. Ai. Edún maincór bútore gorí duñri eén uggúa lati mailló de sína sai. Okkú lati tui hoccá uggúa burá. Okkú lati mari meçir mazé félai di. Burá manúic meçit fori giyé, suke dekédde, ítar maredde hone? Yusuf faye. Dake diyari de honna nizor fua, cúddor fua. Fuaye hoódde aró de. Ete Yusuf hoódde fet fuijjé, hoódde bana ziba fori giyé meçit. Lati mari hoódde, tui añáre no maitó hoiyé de ibá tor fua né añár fua? Ya Allah. Cúddor bafe hoói no fare de ibá har fua. Kiyólla tui ainnós boli añáre maribálla, añí tor baf, cúddor baf. Fiça hái besarar nati górot aigiyói. Aiyóre ek hafta baade kuare sintaye mori giyói. Mori giyói de yíanot Yusuf ottú bicí taasir óiye. Hítar hálot bodoli giyói, ute ze beha, hé beha tá aigiyói. Tóile dekkó né hondilla, than nái gorom mazé. Hodún maincór górot foóñsi fare de, bái aindór zoriya. Ekzone hoódde añí ek górottú zerfua uggúa ador gorí, malec guccá noó yíanot. Hoódde añí ador gorí. Tui keéngorí foóñsi faijjós? Hoódde báiyor zoriya. Keéngorí? Hoódde eddin gomoror din kini di, gomoror din hoiyé de saá asé, honikka no diké fán. Zaiyóre gomoror din dibar age ki hoiyé? Hoódde walla añáttu háli gá, añáttu górot honikka nái. Añár nuwalla niki mokua gará dibo né, fusár lói, di mokua, nuwalla mokua gará di feçáiye. Ya Allah. Iín añáttu hotí yó, honikka uslub al birai, biraibar rasta fai né ki no hoói no fari. Yián faida. Age nuwalla mokua gará di. Nuwal zette niki mokua gará diye, hoódde ya holat ekkán gorí felló diya. Ar din cúndor gorí nuwal mokua gará diye duwa, hétolla gomoror din ekkán aniyóre diye, hoódde yián honikkare no dis. Añár nuwal mokua gará diye duwa, Hétolla asté gorí dis. Komoruddin yián di hobul goijjé. Ar din báiyoré hoódde, tuáñr góror ragam maite hoócce na. Hotúnor mazé tor bóin táke de añáre ekkána hoité hoócce na. Tóile subhanallah, báiyor rasta loi górot zaiyóre foóñssi. Kiyólla? Hoódde héntu uggúa manúic diya foré. Tui kiyólla cóitanor rasta bonor? Kiyólla cóitanor wasta bonor? Kiyólla cóitanor hol bonor? Iín kiyólla ór? Góror mazé añárar bútore endilla ettefak sára ká? Ettefak ká nái?